Gobierno a cumpli cu e peticion di Parlamento di Hulanda pa manda e contesta e preguntanan awe prome cu 12 or di merdia, ora di Hulanda. Pero cu e contestanan aki awor Gobierno di Aruba ta mas convenci cu nunca cu e mandatarionan Hulandes no ta serio pa e forma con nan ta troce e berdad y skirbi contestanan cu simplemente no ta cuadra. Aunke ku e kontestanan a drenta promé ku e ora indiká, tòg esei no ke men ku e kontenido ta na e nivel ku Aruba lo a deseá. Ni Hulanda no a keda satisfecho pasobra esunnan ku a hasi pregunta mes a pidi pa manda e asuntu aki pa Raad van State pa un konseho. Ora mi mira e kontesta ku a yega drenta awe, mi ta bisa ku tin hopi mal informashon den e kontestanan aki. I esei tambe a wòrdu, mi por a lesa ku e Tweede Kamerledennan no a aseptá e kontestanan aki i mi a tende ku nan a pidi kaba isigí Plasterk ku di minister pa bai pidi un konseho na Raad van State pasobra nan ta konsiderá ku e kontestanan no ta satisfaktorio i mas ainda nan ta konsiderá ku den e kontestanan no ta kontestá e pregunta si nan a aktua recht rechtgeldig ku esaki a bai manera ku konstitushon òf ku statut ta preskribí. I p'esei nan ta isigí pa Raad van State duna un konseho ariba henter e asuntu aki. I e di dos ku nan a evaluá ku nan ta bisa ku e kontestanan no ta satisfaktorio pa nan ta ku no ta duna ningun solushon pa e situashon aki. I esei e Tweede Kamerledennan no ta aseptá. Bo por papia i bo por diskutí ariba kiko ta rechtgeldig, kiko no, pero bo mester por mustra tambe ku bo ta dispuesto pa bin ku un solushon. I esei nan no sinti for di dje. I e ora ei nan ta sigui kanda e kaminda di uno. Mi ta suponé awor aki nan a pidi konseho di Raad van State i si esei duna Pa nan no tin un tampoko klarifiká e asuntu, nan lo bai ora yama un debate den Tweede Kamer pa trata esaki. E problema prinsipal ta ku gobièrnu di Hulanda no ta sinsero den nan kontestanan pasobra di un forma stratégiko ta sigui trose e echonan. E gobièrnu hulandes ta keda wrong and strong, ke men nan ta inkorekto i nan ta keda para firme riba nan aktonan inkorekto. Nos ta wak ku nan ta referí na palabrashonnan ku kategorikamente nos ta rechasá. Tur korespondensia, tur notulen ta demostrá klaramente ku e palabrashonnan supuestamente ku nan ta referí na dje no a wòrdu hasí i ku ningun kaminda nos a yega na un palabrashon ku nan ku nan por wanta e firmamentu di e presupuesto di pais Aruba i ku esaki ta un akto inkonstitushonal kontra statut. Nos ta para firme riba esei. Nos ta wak ku nan ta nan ta no no ta bai muchu Riba e parti aki nos ta contento tambe ora cu di parti di D66 y CDA, dos fraccionnan hopi grandi y tambe cu den encuestanan hopi grandi na momentonan aki na Hulanda cu ta pidi pa bin inmediatamente un conseho di parti di e Conseho di Consulta, Raad van State, di Hulanda. Pa awor, Gobierno di Aruba no tin plan pa stop cu e accionnan andando tanten cu no alcansa un solucion satisfactorio. Mientras cu no tin solucion, nos ta keda para aki nan cu nos protesta. Pueblo ta firmando, nos a pasa mas di 5000 firma caba den e dos dianan aki nan para, sin bay den e barionan ainda. Nos ta wak evalua e situacion con nos ta bay den e barionan si ta necesario pa colecta e firmanan. Pa mustra Hulanda ku nos por tin diferensia di opinion na pais Aruba, berde, hel, kòrá, pero nos outonomia ningun hende por mishi kuné. Parlamento ta e órgano mas grandi, mas haltu ku ta disidí ariba nos presupuesto. Ni gobernador ni Hulanda por hasi kambio den esaki. Si bo ke hasi kambio den presupuesto òf kualkier otro lei ku ta toka netamente nos belangennan lokal, bo tin ku hasié den samenwerking number un ku gobièrnu. Pa gobierno por manda parlamento e leynan aki y debati, debati cu parlamento pa bay defende e leynan aki. Bo ke impone algo riba mi, anto bo ke pa mi bay parlamento, anto ami tin cu bay defende loke bo ke impone riba mi tambe. Esey no ta bay, ke men ni si e cabey keda na vigor, ni si gobernador haci onderzoek, Hulanda haci onderzoek, nan no por implementa whatever cu sali for di e onderzoek aki sin nos cooperacion, sin cooperacion di e pueblo aki. Pueblo ta dicidi. Pueblo ta determiná di lucha pa nos outonomia i mi ta kere ku Hulanda i gobernador ken ku sea mester respetá e desishon aki di pueblo. Mañan ta drenta e di seis dia di welga di hamber di Ministro Presidente Mike Eman protestando kontra desishon di Konseho di Ministro di Reino. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal 15.